El gato comenzó a llamar la atención del hombre con maullidos en plena entrevista, y tras no obtener la respuesta que esperaba, comenzó a trepar por la espalda de su dueño, quien intentaba mantener la calma ante la bochornosa situación. The representative of the ancient communist A pesar de ello, siguió hablando, mientras el gato trepado en su espalda hacía toda clase de movimientos. Neil Loshakov daba una entrevista en vivo a través de YouTube en su programa Pregunta Directa, cuando su sedienta mascota apareció en escena con la intención de beber de su taza.